Rimchaksotai ripengrang, na·simang sakantikon changsatai ia angni gitalgipa video-na ripengrang, na·simang da·o jemangan December 11 tariko Goeragre field-o police-na katachim uamangni result list-ko da·o na·simang ia video-o nikangna gita man·gen. Saobarang 11 tariko katgiparang donggenchim ong·ode, ba na·simang, na·simangni result-rangko nikkuja ong·ode, da·o na·simang ia video-niko check ka·e niangna gita man·gen. Anga da·o na·simangna joljol a·bachengaoni bon·kamaona mesokangna. Da·o na·simang niangbo race report chip code 561. Iachi na·simang serial number 1-oni 17-ona check ka·angbo. 18-oni 35-ona, 37-ona joljol niataiboha. Da·o race report chip code 562. Serial number 1-oni uchi 18-ona, 19-oni uchi 37-ona, 38-oni 56-ona nikangna gita man·enga. 58-ona joljol niataiboha ba check ka·ataiboha. 59-ni 73 ianikoba na·simang nikangenga. Da·o na·simang race report chip code 561-oniko nikangna gita man·gen. Serial number 1-oni uchi 16-ona nikangna gita man·enga. Ian result first list ba first ong·giparangni ong·angengaha. Na·simang niangaiboha, anga joljol aganba·ani gimin pass ong·gipama fail ong·gipamako name dake aganatna gualgenchim ong·obamo. Dakeming na·simang iachi nikangenga 33-ona. 34-oni uchi 51-ona niangbo na·simangni marks-rangko, ian UB-na katgiparangni list ong·akon. Ia 54-ona joljol check ka·jolataiboha. Iakoba niataiboha, 55 aro 56. Da·o race report chip code 562. Serial number 1-oni uchi 17-ona nikangna gita man·enga, check ka·angbo. 18-oni uchi 34-ona check ka·angbo. 46-ona niangbo. 54-ona. 55-oni uchi 73. 74-oni uchi na·simang nikangenga, 91. Indakeming ian ong·a, jemangan December 11 tariko Goeragre field-o police-na katachim uamangni result list, saobarang nikkuja ong·ode, da·o na·simang nikangengnok ine anga chanchia. Indaken anga mikkangchiba, jemangan katanirang dongkuengachim, na·simangni result report list-rangko anga indaken mesokatna gita joton ka·gen. Dake ripengrang sakantikon chakchike niangani gimin mitela, changgipin video grongtaina. Bye bye.